Guys, di video kali ini aku akan kasih tahu kalian ini mesin AIKATZU aku yang paling baru. Ini buat masukin kartunya. Kalau kalian mau tahu caranya permainannya, jangan skip watching. Pertama kalian butuh card untuk main. Saya kakinya masukkan ID card. ID cardnya aku bikin sendiri, aku nggak punya ID cardnya guys. Ya, masukkan. Setelah kalian kasihkan koin. Mau koin besar berapa? Ini 5, 6, 8. Mau 8. Kita itu sama dengan 8, soalnya yang nama coklat ini 5. Oke. 5, 7, 8, 9 sih. Kita mendapatkan denim and lace vest, purple boots with camas, puffer shift lemon, Angelina Sugar ice blue shoes, fairly skirt with pink rainbow, purple rainbow with dance, lavender swirl skirt, marble candy blues, yang satu lagi yellow leg up boots. Nah, ini yang aku dapat. Oke, aku fotoin dulu. Ini yang aku dapat 9 ya guys. Oke guys, kita masukkan. Oke guys, itu mesin AIKATZU. Jangan lupa like and comment ya guys.